إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Шена тӀе болх биллинарг мила валахь, кхачо ю-кх цунна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шена тӀе болх биллина хила волуш волчун ша кхачо йийр ю боху. Цундела, бусалба вежарий, вай дерриге дуьненан хьажаташ, вай схьа хьашт хила долуш долу ша дерриге вай белхаш АллахӀ Деле берзо беза вай. АллахӀ Далла тӀе болх билларца, АллахӀ Деле деха деза вай. И ву иза. Вай хӀумма йоцчу хӀуманах кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела ву иза. И ву иза. Ша мел кхоьллина хила йолуш йолу шен халкъ, адам, жин а, ша чохь са мел долуш долу хӀума, ша дерриге а церан кӀужалш шен карахь ерг ву иза. И ву иза, хӀара стигланаш, лаьттанаш вайна хазийнарг ву иза. И ву иза, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхолла а кхоьллина, оцу чохь мел долуш долу неӀматаш вайна муьтӀахь динарг ву иза. И ву иза, вай дуьхьа малх а, бутт хилийтинарг ву иза. Буьйсанна вайна сел йоккхуш, дийнахь вай шал ца долуьйтуш. Вайна гуш а, вайна ца гуш а, вай терго еш а, вай терго ца еш а, шен дуккха неӀматаш вайна хьалуш хила волуш волу АллахӀ Далла тӀе болх билларца, АллахӀ Деле деха деза-кх вай. АллахӀ Далла хьалха хьестадала деза-кх вай. Мел баккхий баланаш вайна тӀеӀиттабаларх вай гӀайгӀане хила дезаш дац шуна, хӀунда аьлча дуьнен чохь долуш долу дахар чӀогӀа кӀеззиг дахар ду иза. Дуьнен чохь хьуна тӀеӀиттадала хила йолуш йолу халонаш бахьана долуша хьо ма вохалахьний, хьо гӀайгӀане ма хилалахьний, хьо оьгӀаз ма эхалахьний. ХӀара дуьне, хьан бӀаьре дӀахьаьжча мел хаза далахь а, мел аьхна далахь а, чӀогӀа адамо дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чӀогӀа кӀеззиг ю хьуна. ЧӀогӀа йоца ю хьуна, муххале а, хьуна бӀаьрехь хаза хетахь а, шена чохь дуккха баланаш болуш, шена чохь дуккха сингаттамаш болуш, шена чохь дуккха халонаш йолуш меттиг ю хӀара, иштта дахар ду хӀара. «فلا تتكدروا إذا وقعت المصائب والمحن». Цундела, бусалба вежарий, хӀай АллахӀ цхьаъ винарш, шайна халонаш тӀекхаьччу хенахь, шайн баланаш тӀекхаьччу хенахь ма дохалашний, гӀайгӀане ма хилалашний. Шайгахь шайн мел хало тӀекхаьчнехь а, шайгахь долуш долу неӀматаш, хьо кхеталла хилчахьана АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу неӀматаш а, хьайна тӀе Ӏоттаделла хила йолуш йолу хало юстийла ахь. Карор ду хьуна Делан неӀматаш, дукха карор ду хьуна, хьуна тӀебеана хила болуш болу бала чӀогӀа кӀеззиг карор бу хьуна. Цхьа а шеко йоцуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». АллахӀ Дала хьуна бина хила болуш болу дика белхаш, АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу неӀматаш, хьан мел чӀогӀа уьш вовшах тоьхна, церан дагардала хьо гӀоьртича а, хьуна ницкъ кхочур бац хьуна, шен неӀматаш тӀех дукха ду хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Аса даккхий неӀматаш вай терго езаш хир ду цу юкъехь, вай цкъа а кхетам эсса ца хиллаш хир ду цу юкъехь, вайна гинаш хир ду цу юкъехь, вайна къайладеш хир ду цу юкъехь. Вайна хаа а ца хаьаш АллахӀ Дала, вай хьекъалехь, вай кхетамца вайна цхьа бала бу моьттуш, шегахь даккхий неӀматаш долуш, иштта хьелаш тӀеӀитталуш хир ду вайна, бусалба вежарий. Делан неӀматашха уггар доккха неӀмат хӀун ду те аьлча, хьуна мел баккхий баланаш тӀеӀиттабаларх, эцу массо а баланашел а сийлахь хила долуш долу а, деза хила долуш долу цхьа доккха неӀмат. И дерриге баланаш хьуна байбеш хила долуш долу неӀмат иза ду хьуна АллахӀ Дала хьоьга ша цхьаъ вайтар. АллахӀ Дала хьоьга ша цхьаъ вайтина, хьо бусалба кхоллар, хьо шен дин тӀехь, ша цхьаъ ван тӀехь хьо хьавалавар, цул а доккха неӀмат да а дац хьуна. И неӀмат хьоьгахь мел ду, хьо гӀайгӀане хила хьашт дац хьуна, хьо велха хьашт дац хьуна, хьо оьгӀаз эха хьашт дац хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала доккха неӀмат хьуна делла дела. ХӀо латта букъа тӀехь дуккха а бу хьуна Дела мила ву ца хууш, ша хьан кхоьллина ца хууш, ша бӀаьрзвеллачу хенахь, ша хьаьнга деха деза ца хууш, ша гӀайгӀане хиллачу хенахь, шен баланаш тӀекхаьччу хенахь, ша хьанна хьалха хьаставала веза ца хууш, хьайбанаш санна мел дукха бу. АллахӀ Дала царна юкъара хьакъастийна, ша цхьаъ вайтина, хьо гӀайгӀане хиллачу хенахь, хьо лазийначу хенахь, шега кхайкха, ша вовза а вовзийтина хьуна АллахӀ Дала, цул доккха неӀмат ма дац. АлхьамдулиллахӀ, баха деза-кх вай, хӀай бусалба вежарий. «فلا تضيعوا تلك النعم باليأس إذا حلت بكم مصيبة من المصائب». Цундела АллахӀ Дала делла неӀматаш вайн дагардалур ма дац. АллахӀ Дала шен аяташкахь ма-аллара, цундела вайга халонаш тӀеӀиттаеллера аьлла, сиха догӀа а доьхна, и ниӀматаш ма дицдойла вай. Вай тешна хила дезаш ду, хӀей бусалба вежарий. АллахӀ Дала шена дукха безаш хила болуш болу шен элчанаш, пайхамарш. И шен пайхамарш ма бу уьш, шен элчанаш ма бу уьш аьлла, АллахӀ Дала уьш ца зуьйш битина ма бац. Баланаш царна ма белла АллахӀ Дала, уьш зудчух лаза ма байтина, царна чемаш ма байийтина, церан дуккха а мостагӀий ма хилла, цаьрца тӀемаш бан ма безна церан. Мацалла ма хьегна цара, хьогалла ма хьегна цара. Оцу шена дукха безашехь АллахӀ Дала пайхамаршна тӀехь халонашех кӀелхьарбаьхна бац-кх. Уьш собаре хилира хьуна. Уьш собаре хилар бахьана долуш, шайна тӀеӀиттаелла хила йолуш йолу халонаш, эттехь уьш боха ца бохар бахьана долуш, уьш билггал теш бара хьуна АллахӀ Делан карахь хилар ша дерриге. ХӀара Ӏаламехь дӀалелаш хила долуш долу ша дерриге хӀума АллахӀ Делан Ӏилманца, АллахӀ Делан лаамца дуй хаьара царна. Цундела уьш ца буьйхира, уьш ца ийшира, муххале уьш туьйлира. Цара толам баьккхира, церан некъ къеггина хьа а бахара, хӀай бусалба вежарий, Делан пайхамаршна, элчанашна тӀаьхьадаза деза-кх вай. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, эцу элчанаш, пайхамарш, Делан цӀена хила болуш болу лайш, бакъо дӀакхайкхош хила болуш болу и лайш, церан хьал даимана муха хила хьуна аьлча, шайна тӀеӀоттаделла хила долуш долу хӀума нийсачу агӀо, дикачу агӀо туьдуш хилла цара, гӀайгӀане хуьлуш ца хилла уьш. Муххале а, и бала шайна тӀеӀоттабелча, АллахӀ Дала шаьш даржехь Ӏуьйбуш ма ду, АллахӀ Дала шайн ийманаш кхин тӀех чӀагӀдеш ма ду бохуш, оцу ойланца хилла уьш, шайна тӀеӀиттаделла хила долуш долчу хӀуманна. Гуттар а агӀонна тӀе а хьаьжна, дӀахьаьжча, хӀан-хӀа, кхин цхьа а агӀо боцуш, эшна дӀавели иза, хӀаллакьхилла дӀавели иза бохуш хьоле, оцу хьоле беллачул тӀаьхьа собарх ца боьхна уьш. Шаьш хьаэцна хила болуш болу некъах ца боьхна уьш, нийса некъа тӀе дӀа ца бевлла уьш. Бакъдолуш, АллахӀна тӀе болх биллина уьш, ва хьалха ма-аллара, цундела АллахӀ Дала уьш тола а бина, церан сий айба а айбина. Вайн элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элча Мухьаммад 13 шарахь Маккахь болуш болу мушрикинаш хьийза а вина. Цара массо а агӀор ницкъ бина, масийтта шарахь шен нахаца йистах а ваьккхина, Макка йистах а ваьккхина, мацаллица, хьогаллица, хӀокхаьрга хӀумма а ца йохкуьйтуш, хӀокхарна хӀума юхкуш верг тӀе а ца ваийтуш, йистах а баьхна, масийтта шеренге а баьхна, латта а бина, цул тӀаьхьа а шен деваша гуттар а жимма Ӏалашвеш хилла волчу деваша а дӀаваьлча, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел дукха цатемаш бина, мел яккхий халонаш лайна цо а, цуьнца болуш болу асхьабаш а, АллахӀ реза хуьлийла оцу асхьабашна. Цхьа сахьаби вац шайн динах юхаваьлла. Шаьш мел чӀогӀа хьийзабарх, шайн мел улле накъостий байарх, цхьа сахьаби Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттинчуьра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхаваьлла вац шуна. Бакъдолуш, АллахӀ Дала Шена дукха везаш хила волуш волу Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ийзийна хьуна эцу 13 шар чохь къаьстина. Эцу 13 шар чохь зезийна, АллахӀ Дала хӀижрат де, Мадинате дӀагӀо аьлла, эцу мушрикинашна юкъара дӀа а ваьккхина, Абу-Бакр Сиддикъ царна дӀавоьдуш гӀамар арахь волчу хенахь. Абу Суфьяно: «БӀе эмкал ю шуна, хӀокху хӀара ваьллинчун дийна вала войла аша, вийна вала войла аша, хӀоккхул эмкалш ю шуна, хӀоккхул даьхни ду шуна», — бохуш, и мушрикинаш дӀалелхаш, шайн говраш царна схьалелхаш, и шиъ вийна а, и даьхни даккха гӀерташ, арабевлла лелаш, хӀара шиъ лоьхуш, и дерриге а мушрикинаш болуш. АллахӀ Дала Ӏалаш а вина, эцу новкъа дӀавоьдучу хенахь царна тӀе нисвелла-кх, цул тӀаьхьа цхьа сахьаби хуьлу цунах, цхьа къонах тӀе нисвелла-кх царна. Иза а хилла-кх, эццахь Абу Суфьянца кхайкхина хилла йолуш йолу эмкалш йогӀур ма ю ша аьлла, араваьлла, Делан Элча лаца араваьлла а хилла-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀекхачча ваьллачу хенахь, шен говранца, шен герзаца Абу-Бакр Сиддикъ, Делан Элчан карахь цхьа а герз долуш вац, ваьшна воьдуш ву и шиъ, кӀадвелла ву и шиъ, хӀара шен говранца хьавеана. Шайна-м лаьцна ваьллера аьлла хетачу хьолехь тӀекхаьччу хенахь, АллахӀ Дала цуьнан говрийн когаш гӀамар яхийтара. Цул тӀаьхьа охьаоьккхий шен говр хьаяьккхира цо. Юха а эцу говрийн тӀе юха тӀехахкара цо. Юха а лаьттах йоьдара, когаш лаьттах доьдара эцу говрийн. Кхузза, диъазза и хӀума хиллачу хенахь, эцу къонахчунна хиира тӀаккха: хӀара Делан бохам буй. Иштта гӀамар йоьдийла доций, шен говр цхьамма сецош юй, ша цхьамма эцу царна тӀе ца кхочуьйтуш вуй хиира цунна. ХӀунда аьлча пайхамар ву бохуш вуьйцуш хилча, тӀаккха кхеравелла, цо охьа а воьссина, мохь туьйхира, баха, ша тешам ло шуна, ша шуна цхьа а зулам а дийр дац шуна, аьлла, иштта саца а сецна, шен къамел де аьлла, вайн элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцуьнан а къамел тасаделла-кх. Ша цхьана балхо, цхьана боккхачу ницкъо сецош вуй хиъча хуьлу волчу хӀокху къонахчо аьлла-кх: «Хьо тоьлур ву, шена хьо тоьллачу хенахь, шена маьршо хир йолу, шена кхерам хир боцуш, цхьа кехат язде», аьлла, Абу-Бакаре цхьа кехат яздайтина тӀаккха. Пайхамарца аьлла хилла цуьнга эццахь цаьршинна къамел юккъехь долчу хенахь. Эцу хьолехь, уллехь цхьа а воцуш, берриге мушрикинаш тӀаьхьа бевлла, шен царна накъостий боцуш хилла волуш вара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан моццул Далла тӀе бох биллина хилар, моццул Делах тешаш хилар, и моццул гӀайгӀане ца хилар хьовсийша. Эцу замангахь хилла волуш волу Перси паччахь Кисра, цуьнан наха юкъа волчунна тӀедухуш хилла долуш долу духарш, шен къоман юкъа волчунна, цуьнан коьрта туьллуш хилла йолуш йолу корона, кхин карайоьдуш хилла йолуш йолу дешо Ӏаса, цуьнан наха юкъа волуш уттур кетталуш хилла долуш долу духарш, хьайна тӀедоьхча, хьо муха хетар ву хьуна аьлла хилла-кх цо цуьнга. Эцу хьолехь ша воллушехь. Цул тӀаьхьа эцу къонахчо Делан Элча Абу-Бакр Сиддикъ дӀа а вахийтина, кхечахьа дийцарехь, цо цаьршинна хи делла аьлла а ду. Юха вирзина иза дӀавоьдучу хенахь, цу тӀехь бохуш берш, хӀан-хӀа, и вац иза, ша хьажа вогӀуш ву цига бохуш, кхин тӀехь бохуш берш, буху берзош, и дӀавахана хилла, цул тӀаьхьа Делан Элчанна тӀе а веана, Делан Элчан асхьаб хилла, гӀазоташ а деш, Делан Элча реза а волуш, дуьнен чу дӀавахана сахьаби ву иза. И сахьаби, цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттаб халиф волчу замангахь, цара и Перси паччахь хьаяьккхинчу хенахь, Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх: «Мича вахана и къонах, вуй вайна юккъехь и къонах?» аьлла. Делан Элчано мацах цкъа оцу Кисри паччахье духарш тӀедоьхча, хьо муха хетар вара хьуна аьлла хилла волуш волу къонах, дагавеана-кх цунна иза. Делан Элчан дош диц ца делла хилла цунна. Хьакараве иза аьлла, эскар юкъа хьакарийна, хьа а валийна, Ӏумар бин Хаттабас, церан Перси паччахье духарш тӀе а доьхна, цуьнан корта туьллуш хилла йолуш йолу тажа корта тиллина хиллера цунна. Иштта эцу хьолехь воллуш хьуна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен АллахӀ Далла тӀе бох биларх воьхна ца хилла-кх иза. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудангахь волчу хенахь, Деле чӀогӀа хьеставелла, толам лахьара ахь шайна бохуш, эцу Ухьуд гӀазоте баханчу хенахь хӀетте а АллахӀан лиъна-кх иза цхьана даккхий хьикматашна эцу гӀазотехь уьш эшар. Уьш эш бац, уьш харцонна тӀехь хилла эш ма бацара уьш. АллахӀ Дала уьш Ӏамош, АллахӀ Дала царна урок луш, АллахӀ Дала царна низам лардан дезий хоуьйтуш, хьалхаваьллачун омраш лардан дезий хоуьйтуш, дуккха а дурусаш дара эццехь. Уьш дийцина вер а воцуш, дуккха а хӀума ду цигахь. Эцу Ухьудангахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тарраш деш леташ, Делан Элча вецина гонахьа бевлла, хӀинца-м хӀара меттехь хӀара вевина, хӀара бох чекхбаккхур бара шаьш бохуш, Делан Элчан гонахьа бевлла, массо а агӀор тарраш детташ, Делан Элча цхьана Ӏор чу а вуьжуш, эцу чохь Ӏор чу вуьжуш, жима лаза а веш, тоьхна цег йоккхуш, мукъа тоьхна, тӀаккха туре мукъа тоьхна, балда оьккхуьйтуш, цӀийш охьаоьхуш вайн Элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уггар беза асхьабашех 70 сахьаби дӀа а кхелхаш эцу гӀазотехь. Эцу хьолехь болчу хенахь а, эццахь мостагӀий хӀорш дӀасакъаьстина, дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, керста нах шаьш толам баьккхина аьлла, дӀабахана оцу цхьана лома тӀе хьала а бевлла, тӀаккха эцунах кхачо бина, эццул шайна хӀума дан даьлча, цунах доккха хӀума а хетта мушрикинаш, АллахӀ Дала ойла хьовзийна-кх церан, юхабаьхна уьш, эццахь шаьш бисинчу хенахь, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел йоккха удар ю иза, мел боккха ницкъ хилла царна эцу хьолехь, ойла йийша. ТӀаккха вайн Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استووا حتى أثني على ربي». ДӀахӀитталашни, шена тӀехь ма гӀо бай, хаза дӀахӀитталашни, сайн Деле хьаставала воллу со. Сайн Деле хьаставала воллу со. Асхьабаш дӀахӀиттира вайн Элчан тӀаьхье, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ Дела, хастам бу-кх хьуна». Эцу хьолехь волчу хенахь вайн Элчано: «Я АллахӀ Дела, хастам бу-кх хьуна. Ахь делларг духатоха вац-кх цхьа а. Ахь ца делларг даккха вац-кх цхьа а. Ахь тилийнарг нисван вац-кх хьо воцург цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь нисвинарг галваккха вац-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь делларг хьадаккха вац, ахь ца делларг даккха вац-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь улле винарг, хьайна герга винарг хьуна гена ваккха вац цхьа а, ахь хьайна гена ваьккхинарг хьуна улле вало вацар-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Хьайн беркаташ тхуна тӀедисде ахь. Хьайн къинхетам тхуна тӀебоссабе ахь, я АллахӀ Дела. Хьайн комаьршо тхуна тӀейоссае ахь. Хьайн хьанал хила долчу рицкъангахь готто, шорто е ахь тхуна. Беркаташ тӀедисде ахь тхуна, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, эхартахь хин долуш долу неӀматаш ло ахь тхуна. Ялсаманин неӀматаш ло ахь тхуна. Кхераделлачу хенахь, къемате дӀахӀоьттинчу хенахь, бӀаьрзделлачу хенахь, тхо маьрша хилар ло ахь тхуна. Кхерам ма бе ахь тхуна эцу дийнахь. Я АллахӀ Дела, ахь тхуна деллачун гӀонах Ӏалашдо тхо. Я АллахӀ Дела, хьо везар ло ахь тхуна. Я АллахӀ Дела, ийман ло ахь тхуна. И ийман тхан дегнаш чохь совдаккхуш хаза де ахь тхуна. Я АллахӀ Дела, куфраллех гена дагӀа ахь тхо. Куфралла ма дезийта ахь тхуна. Фескъал ма езийта ахь тхуна. Хьайна Ӏеса хилар ма дезийта ахь тхуна, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, бакъонна тӀехь долчарах де ахь тхо. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين, я АллахӀ Дела. Муъмининаш долуш кхалхаде ахь тхо. Муъмининаш долуш, хьо цхьаъ вина долуш, кхана догӀучу къематдийнахь гӀиттаде ахь тхо. Хьайн дикачу лайшех, хьо реза хила болуш болу лайшех кхиаде ахь тхо, я АллахӀ Дела. Фитне ма эгаде ахь тхо, сийсаз ма де ахь тхо, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, керста нах хӀаллакбе ахь. Иштта керста нах хӀаллакбе ахь, хьан элча харцвина хила болуш болу, хьан элчанна царна тахана тӀом беш хила болуш болу керста нах хӀаллакбе ахь, хьан нийса хила болуш болу некъах, хьо цхьаъ вар хила болуш болу некъах, хьан халкъ духа детташ хила болуш болу нах хӀаллакбе ахь, хьайн сийсазалла, хьайгара Ӏазап тӀедоссаде ахь, хьайн цхьаъ хила волуш волу эла аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эцу хьолехь волчу хенахь а АллахӀ Деле муха хьесталуш ву хьовсийша ша. Цундела АллахӀ Дала пайхамарш зийна, АллахӀ Дала шен цӀена лайш зийна. Хьан ийман сов мел долу, АллахӀ Дала хьо зуьйр ву хьуна. Бакъду, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь хьуна хин долуш долу даржанаш дуьнен чохь лайна хила болуш болу баланашка хьаьжна хир ду-м боху. Цундела шена хало тӀе Ӏоттаеллачу хенахь, ша цхьана балане воьжучу хенахь, шена цхьа новкъарло хиллачу хенахь, бусалба стаг АллахӀан тӀе бохбуьллуш хила везаш ву-кх. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе Ӏиттаелла хила йолуш йолу халонаш, уьш йовзуш хила везаш ву-кх иза. ТӀаккха массо а ма дайлур ду цунна, тӀаккха массо а ма атта хир ду цунна. ВаллахӀи, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара серло вайга хьакхачо гӀерташ, хӀара беркат вайга хьакхачо гӀерташ, цо лайна хила йолуш йолу халонаш, цуьнан байина хила болуш болу чемаш, валлахӀи, вай дийцина девр ма дац. Мел дукха халонаш шайна цуьнан. Тахана вайна Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаар шена шен вежарий, лаар шена шен вежарий бохуш, асхьабаш, тхо дац хьан вежарий аьлча, шу шен асхьабаш ду, шен вежарий ша гина а воцуш, шен суннатан тӀаьхьа а баьзна, ша бакъвина хила болуш болнаш бу бохуш, АллахӀ Делан элча вай гаре шовкъе хилла шуна, бусалба вежарий. Тахана Делан элчан суннате шовкъе вай хӀунда дац те? Стенгахь ду те и шукур? Ма доккха пусар дара-кх иза Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда дац те вай? Делан элчан дахар Ӏамош хӀунда дац те вай? Делан элча хӀунда ца вуьйцу те вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан элчан сират, цуьнан дахар хӀунда ца Ӏамадо те вай? Оцуьнга лан хӀунда ца дугӀу те вай? Делан элчан суннатехь нисдала хӀунда ца хьовсу те вай? ВаллахӀи, Делан элчан пусар, цо вайн бина хила болуш болу дикачу балханна хьакъ вайн дӀадалур долуш дац шуна, бусалба вежарий. Хьо бинчу балхел а кхин боккха-боккха бу шуна вайга хьоьжуш, кхана догӀучу къематдийнахь Делан элчан шафаӀатца дуккха нах жоьжахатен кӀелхьарбевр бу шуна. Делан элчан шафаӀат чӀогӀа оьшур ду шуна вай, бусалба вежарий. Тахана Делан элчан весеташ тесна вай дитахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шуна. Эцу элчан хьалха дӀахӀитта вай юьхь хир яц шуна. Вай маьждигаш даьсса ду шуна. Делан элчан суннатан тӀаьхьа бохуш нах кӀезиг бу шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан салаваташ дахкарехь шовкъе хуьлуш нах кӀезиг бу шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, уггар хьалха шен уммат тӀаьхьа а хӀоттийна, ялсаманен берте гӀур ву ша, неӀ тухур ю ша эцу ялсаманен. Ойла ехьа, оцу денахь эцу элчан тӀехьа хӀотта лаьар дац хьуна. Эцу элчан тобанехь хила лаьар дац вайна, хӀоранне а вай Дело лаьар ду. НеӀ тухур ю ша, и неӀ ларъеш хила долуш долу малико эр ду-кх: «Мила ву неӀарехь верг, неӀ еттарг?» аьлла. Вайн элчано бах тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи, ша эр ду: «Мухьаммада неӀ еттарг», аьлла. Оцу малико сихонца неӀ хьайоьллур ю. «Марша вогӀийла хьо, Мухьаммад, хьол хьалхара ялсаманин неӀарш цхьанний хьа ма еллахь», аьлла, АллахӀ Дала омра дина хӀокху неӀарехь лаьтташ долу дуккха а ю хьуна ша аьлла, Делан элчан неӀарш хьа а йиллина, Делан элча хьалхе дӀа а воьдуш, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу къонахой цунна тӀаьхьа ялсамане чу гӀур болуш бу-кх. Яккха еза ялсамане, бусалба вежарий, тахана къахьега деза. ДегӀаца цхьаьна къахьега деза. Хьуна тӀехӀоьттина долуш долу иблисаца къахьега деза. Жимма вай къахьегахь, жимма вай бахьанаш леладахь, къинхетаме хила волуш волу АллахӀ Деле ву шуна вай кхоьллина хила волуш волу. Вайца кӀеда-мерза ву шуна иза, вай тоба къобалдеш ву шуна иза, жимма бахьанаш вай лелийчхьана АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсамане чу дохуьйтур долуш ду-кх вай, бусалба вежарий. Делахь а бахьанаш ца лелош верриг, хир яра и суна, цхьаъ хир дара цунах бохуш лелаш волчо шен дегӀан бехк буьллийла-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Фирдавс олуш хила йолуш йолу ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. ХӀара дуьне митта дӀадер долуш ду. Нухь-пайхамар, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх, 50 шо тӀетоьхчхьана, 1000 шар чохь, 1000 шар чохь шен къам дине кхойкхуш, 1000 шарахь даӀват дина цо. И 1000 шарахь цо даӀват йина хилча, кхин мел ваьхна хила веза иза. ХӀетте дӀадаьлла-кх цуьнан дахар а. Вай мичахь дехар дара оццул ах бӀе шаренга девллачул тӀаьхьа дӀакхелхаш ду вай мозий санна, цундела, бусалба вежарий, валан кийча хила везаш ву-кх тахана вайх мел онданиг а. Валан кийча а, АллахӀан хьалха дӀахӀотта а, вай тобанаш дина а долуш, кечам бина а долуш хила дезаш ду шуна вай, вай дахар денна, денна дӀадолуш ду шуна, вайн Ӏожалла денна герга хуьлуш ду шуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайн. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалха а дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ вина а долуш, кхана долчу къематдийнах хӀитта а дойла-кх вай.